Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Wiecie, kaj my są? My są w Chudowie, na zamku. A wiecie, co tu je? Tu je takie czarodziejskie drzewo. Legendy powiadają, że jak go pohalosz, fajnie pogłaszczesz, to z niego wylezie dżin. A co wy to za wyrobianie? Co? Pustelnikaście nie widzieli? Ojeron, a to nie dżin. Nie żaden dżin. To budzę. Jo, A w życzenia ogóle spełniocie? Co chwila tu kto przychodzi. Pustelnia je po to, żeby było pusto. No toż, A tu dużo ludzi dzisiaj, nie? no, za dużo. A my sam wołali, żeby drzwi zaimpregnować, bo bym ciece z zewierku coś kapie To po fajrancie. po fajrancie. A teroski jeszcze będzie koncercik od pustelnika. Na Krowim Rogu. Widzicie? No, to jest bardzo ciekawe, moi Masz kochani. takie rogi? Nie. Nie. A krowa mo? Jeszcze nie mów. A krowa mo? I bez toż krowy są pożyteczne. A pan Ja. Marek Szołtysek, kochani, będzie grał w filmie Bezuch 3. Także będzie fajnie, będzie fajnie. A tu mieszku. Tak. Ale fajnie tam macie, przytulnie. Taka kawalerka. Słuchajcie, a pan Marek dzisiaj z nami pieszczał na planie. I teraz obejrzcie, jak pan Marek mieszka. A obejście, jebą pokorza. Toż wleźcie tu, eno. O. Się idzie siednąć. Klimy nie ma, bo właściwie we drzewie. O, kto z was kiedy mieszkał we drzewie? A ja mieszkam. O, i się jeszcze mogę na Krowim Rogu pograć. To mam kwadrofoniczno-krowsko muzyka. O, i jedno okno, drugie okno we drzwiach, gipsdeka, delówka, stół, dwa stołki. A I zaro, wszystko jeszcze jo, panie Marku, dobry. Ja sam No. jako wy to same szkocie, ta zola tako to podźwigane. Ale widzę kandydat na firmę remontową, ja? Ja by bardzo chętnie to zrobił, ta robota. No, To Facebook. ja sam tak zrobimy. Sam ogarniemy, pozamiatamy i ja wam to zrobię, bo żebyście się nie obalili, KSC, bo to szkoda, taki pustelni wy fajnie grocie. Ja. I no mi niczym nie malować, żeby mi ta woń drzewa nie znikła. Ja i tak A. zrobimy i to będzie najlepsza wiata w powiecie. Już Bóg zapłaci. Trzeba byłoby się dogadać coś finansowo. Nie słyszałem tego. Ale trzeba zawierać te drzwi, bo mi klima po darownicy A wiele sam chodzi. czynszu macie, z cikoble jak na nasze To polskie ja akurat we standardy. pustelni czynsz zero. To bardzo dobrze, to Nula. bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.